Юсуф, юйлениуню юсюнден да бир сёлешейик. Миллетибиз заманында юйленмеген амалтын, огъесе юйленмей къалгъанла да барла, джашла да, къызла да. Миллетибиз кёб болалмайды. Не заманда юйленсе таб болур джашла да, къызла да? Сора миллетибизде бир къауум джашла башха миллетден къызланы келтиргенлери да болады. Джашланы къызладан эсе саны алайсыз да азыракъды. Бюгюнлюкде последний артха переписге кёре, Къарачай бла Малкъарны саны 300 минг чакълы бирди дейди. Аны ичинде эр кишилени саны 13 мингнге азды дейди. Ол 13 минг тиширыу не этерге керекли? Башха миллет бла юйлениргеми керекли? Экинчиге барсала да боллукъмуду? Къалай болургъа керекди? Аны бюгюнлюкде оноулу, сёз ючюн, алай къалыб кетселеми игиди? Сен да кёлюнге келгенин бир айт. Бирлери бир тюрлю айтханла барла бюгюнлюкде миллетде. Экинчиге барсынла дегенле барла. Барсынла да джашасынла, былай асырайталлыкъ джашла, эр кишиле таба эселе, алайла боюнларына ала эселе, аланы неме баджарыргъа дегенле барла. Бир-бирлери, огъай, огъай, эште, экинчиге баргъандан эсе, алай къалыб кетгени игиди дегенле да барла. Бюгюнлюкде ол затны юсюнден не сагъыш этесе сен, Юсуф? И, билемисе, ма ол зат бизде бек табсызды, миллетибизде. Бек табсыз. Кесибизни джерлерибизге ие болалмай турабыз ма ол затла ючюн. Бек табсыз. Джарсыугъа, миллетни энтда, къалай дейим, кёбюсю деб айталмайма мен, арымсыз билмейме. Аз тюлдюле энтда диннге келмегенле, Аллахха табланмагъанла. Андан сора да аз тюлдюле адет бла джашамагъанла, адет бла джашамагъанла аз тюлдюле. Ийнаныгъыз, бек акъыллы адетлерибиз барды. Диннге да келишген. Нени да джарашдырыб этдирирча аллай адетлерибиз барды. Алай а аны бла джашамагъанла кёбдюле. Келигиз, къарайыкъ, буруннгу къалай болгъан. Ма динде да алайды. Джаш 17, 18 джыл болду, юйленирге керекди. Къыз эсе алай. Бусагъатда не зат кёребиз? Бусагъатда кёребиз, бек кеч юйленнгенлени кёребиз. Кёбюсюне ол, къалай айтайым, табсыз адетле ючюн. Показуха дейим да, былай орусча айтайым ол сёзню, айыб этмегиз. Показуха адетле ючюн. Кредитлеге кириб, ёнкючлеге кириб, ресторанны джабмаса, юйленалмайды. Аллай къызла барла деб эшитгенме, кесим кёрмейме, шукур Аллахха. Лимузин бла келмесенг, мен алгъа чыгъарыкъ тюлме. Алайды, анга джетгенди. Дюйюн къурмазлыкъ, ол сау джашауунгу, ол къууанчынгы хар кимге махтаныб, кёргюзтюб, джашар ючюнмю джашаб келгенсе бюгюннге дери? Андан сора джашауунг джокъмуду ол къууанчдан сора? Андан сора кёребиз, джаш адамчыкъла ол омакъ къууанчны этер ючюннге, джангы юйдегичик, джылны, 2 джылны, 3 джылны ол кредитни, ислам дин бла харам ачханы тёлеб кюрешеди. Ох деб джашар орнуна. Ма алай болгъан. Юйлениригиз немеген джашлагъа айтама. Орусча айтайым, къарачайча былай таб келтираллыкъ болмазма магъанасын. «Кто не женился, тот ходит под гневом Аллаха», дейди. Айтылыб турады да, эм игиси 23-ге дери, 25 джылгъа дери юйленигиз деб. Ислам дин былай келеди. Билемисиз, ма хаман да айтама ма ол хапарны, бир кере Кичибалыкъдан тюшюб келейик, ма алай бир джашла бла джумушубуз болады да, сора Нарсанагъа джумагъа кечиккен этген эдик. Индустрияда къарачай элчик бар, шукур Аллахха, Нарсананы башында. Ары межгитге къайтабыз. Ол кюн имам ауругъан эди да, башха, былай джылы киши, джылы келген киши, ол айта эди хутбаны. Ма аны сёзлери эсимден кетмейди чырт. Ма быллай затны юсюнден эди хутба. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, эм уллу къууанч ючюнчю юй бийчесин алгъанында этген. Бир къой кесген, бир къой. Сора ангыламайма, биз аллай бютеу заманланы ичинде эм сыйлы адам алай этген. Биз кесибиз не, андан сыйлыбызмы сора? Ёгюзлени аудуруб, ресторанланы джабыб, 50 мешнаны бир-бири ызындан джасаб, алай этмесек, юйленалмайбыз. Нек этебиз алай? Келигиз, андан эсе, юйдеги къураргъа тырмашайыкъ. Кёб сабий къураргъа тырмашайыкъ. Мен сизге ма бир ариу адетни айтайым. Башха миллетден адет ала эсек да, миллетибизге заран келтирмеген, андан эсе былай керекли затны келтирген аллай адетни алгъа кюрешейик. Шохум барады да Къууанчха, эрмен Къууанч болмай эди дейме. Ийнаныгъыз, эрменле да бек акъыллы миллетдиле. Ма анда, дейди, алай эт, дейди. Ма былай джангы келинни тепсеую деб, танец невесты деб барды, дейди. Ма былай хар юйдегиден бир адам сюеледи да, дейди, ма былай тёгерек болуб. Аланы аллары бла келин тепсеб ётеди, дейди. Ызындан да бир адам саханны алыб ётеди. Бир джаш. Хар юйдегиден бир адам саханны юсюне конвертни салады. Киши билмейди ненча болгъанын, алай а ичинде ачхалары бар. Андан сора ма ол ачханы джыялла да, сюйселе квартира алалла, сюйселе машина алалла, сюйселе бир джумуш къурайла да, бизнес. Сюйселе тышына баралла, ма алай джашайла. А бизде некди былай? Зырафлыкъ, билемисиз, къаллай гюнахды. Барыгъыз рестораннга, бир къарагъыз. Ненча ашарыкъ, ненча хант салыныб турады. Ала кёбюсю артдан, ма алай хар бирин къыйырындан къагъыб чыгъалла да. Кёбюсю артдан помойлагъа кетеди, багушха, маллагъа кетеди аш. Ол зырафлыкъды. Джангы юйдегичик джашауун гюнахдан башлайды, зырафлыкъдан. Да андан эсе артыкъ ачханг бар эсе, джарсыулары болгъан, неда юйленалмай тургъан джаш адамчыкълагъа элт да бер ачхангы, показуха бла кюрешме. Аны айтырым барын да, аны айтханым не ючюн айтама? Ма бусагъатда миллион болса адам саныбыз, мен уллу къайгъырлыкъ тюлем, къыйналлыкъ тюлем. Алай а къарачай-малкъар миллет 300 мингден аз кёбюрекди. Аз. Мен сизге энтда бир хапар келтирейим, бир джерчикде бир кеме узбек джаш ишлейди. Сейир джаш былай да, узбек джаш. Мен аллайлагъа тюбемегенме. Китаб окъугъан, намаз этген, кирсиз, таза, ишлеген джерин ма алай тазалаб кетген. Къарачай джашла бар эле, ма алай богъанны атыб кетген. Ол а сау къаллыкъ, тазалаб алай. Ол меннге алай дейди. Юсуф, билемисе, дейди. Сиз, къарачайлыла, бир сейир миллетсиз, дейди. Не ючюн, дейме. Бизде, дейди, джашха 20, огъай, 20 демеген эди, 16 деген, 17 да толса, дейди, келинлик излеб башлайла деген. Къыз эсе 16 болду, эрге берирге кюрешелле, дейди. 25-ден ары атлады, юйленалмайса, дейди, къызны бермейле, дейди. Нек, дейме. Соруб башлайла, дейди. Олтурубму чыкъгъанды, джашыртын аурууму барды, къайдам, былай бир сакъатлыгъымы барды, наркоманмыды, ичергеми сюеди, богъанны соруб башлайды, ийнанмай. Бу джылына дери нек тургъан деб, 25 джылда. 26 джыл болуб, толуб баргъан эм да, мындан Эресейден ачха этиб ары юйюме, кючден юйлендим деб алай айтады. Сизде уа туралла, дейди. 40-гъа дери, 50-ге дери сайлау барыб турады, дейди, сизде. Къалай ашыкъмайсыз, адамны джашауу къысхады деб. Адамны джашауу къысхады. Къалай неме этесиз деб. Аллай, ма узбекни кёргенем, 30 джылында уже тёрт сабийим, беш сабийим да бар эди. Ийнанамысыз? Ма ингушлагъа къарайыкъ, сюйсегиз, ингушлагъа. Билесиз да, 90-чы джыллада бек къыргъанла буланы. Акъсакъаллары аллай неме чыгъаргъанла, джорукъла. Хар джаш адамны 23 джылгъа дери юйлендирирге, акъсакъалла кючлю тынгылайла ала. Кесим мен баргъан этгенме ингушлагъа, ма анда айтыйла хапар. 23 джылгъа дери юйлендирирге, эм азы бла юч сабий. Хоп, делле да, ала да болгъанла кёчгюнчюлюкде. 600 минг барла ма бусагъат. Кеслери кеслерине оноу этелле. А биз былайда Къарачайда 200 минг барбыз. Къаллай бир джерибиз турады, ма алай бошлакъгъа къалыб. Къарагъыз, аны бла къалмай тышына кетиб баралла джаш адамларыбыз. Келигиз, аланы юсюнден сагъыш бир этейик. Келигиз, показухагъа юйленмейик да. Мындан ары джашау этерге, сабийле къураргъа, сабийле ол байлыкъды. Анга бир тырмашайыкъ. Бай бек багъалы адамларынгы чакъыр да, эки малчыкъны кес да, сал да, сой да, никях эт да, чачылдынг, всё. Ансы ресторанны джабалла, миллионланы джоялла, артдан къарасанг, джыл джарым кетди, айырылдыла, кетдиле. Ма алайды. Келигиз, ислам диннге да келишейик. Келигиз, адетлерибизге да бир къайтайыкъ. Келигиз, эм акъыллыладан, эм ариуладан бир болайыкъ. Ийнаныгъыз, ма бир затчыкъ айтайым мен сизге. Мен ангылагъаным, ма бусагъат тилибизни да, адетибизни да тас этиб, миллетча тас болсакъ, Кавказда, къалгъан дунияны айтмайма, бир миллет къыйналлыкъ тюлдю, ийнаныгъыз. Бюгюн бизге ол ышарыб кюрешген зат, 100 адам къыйналсын, сёз джокъ. Былай джууукълары, тенглери болгъан мында Къарачайда. Къалгъан миллетле бири къыйналлыкъ тюлдю. Къууаннган этерикле, бу аламат джерлеге ие болурча болдукъ, миллет тас болду деб, миллетча. Ангылаймысыз? Келигиз, бир уянайыкъ. Энтда тилейме. Чакъырама ол затха. Тышындан келиб, не Москвадан, не Япониядан келиб, ай аланла, къалай буруннгу миллетсиз сиз, бай тилигиз, маданиятыгъыз, тас болуб къаласыз, уяныгъыз, бир кюрешейик, бирлешейик деб, бири айтырыкъ тюлдю. Кесибиз, сен да, мен да, барыбыз да бирлешиб, биз этерикбиз этерик затны. Биз бюгюн этсек, тамбла туудукъларыбыз джарсырыкъ тюлле, ох деб джашарыкъла. Келигиз, бир уянайыкъ, джанларым, кёзлерим. Башха миллетге чыкъгъанны юсюнден. Билемисиз, мен миллетими бек сюеме. Алай а мен муслиманма да, мен кесим миллетими башха миллетден ёрге салмайма. Мен айтмайма, мени миллетим аламатды, къалгъанла амандыла, зат деб, Аллах сакъласын. Алай а мен билеме, мени миллетим, ол мени миллетим. Ата джуртум, ол мени ата джуртум. Башха керек тюлдю меннге. Ма къарагъыз, сёз джокъ энди. Башха миллетде барла ариу къызла, иги къызла, сёз джокъ, субай къызла. Алай а бир сагъыш этигиз. Къаллай бир ариу къызыбыз бар. Къаллай бир ариу субай къызыбыз, адепли, намыслы, ишлемли, нелери да болгъан. Барасыз да башха миллетден аласыз. Болсун, сёз джокъ энди. Хар адамны кесини оноуу башында. Алай а сен аны юйюнге алып келдинг. Ол ана тилинг билеми? Билмейди. Адетинг билеми? Билмейди. Талай затны билмейди ол. Сен аны бла юйюнг ичинде, адамланы къатында, джууукъ, къайсы тилде сёлешириксе? Ана тилингде? Огъай. Адетинги билмейди. Адетни билебиз да, къан бла киргизтелле гитчеликден. Не уллу кирсе, ёрге къоба биллик тюлдю. Не ананга сый бере биллик тюлдю. Бир ай, эки ай кетсин, болгъанын, халисин кёргюзтген эди. Сен сабийинг ол къайсы тилде сёлеширикди? Сен эр кишисе да, сен эр кишича ары барып, бери келип, ишлеп айланыргъа келсе, ачха этип юйдегинги асырарча. Ол юйде къаллыкъды сабийлеринг бла. Ана тилинг билмейсе, не зат юретирикди? Адетинг билмейсе, не зат юретирикди? Кесини тилин юретирикди, кесини адетлерин юретирикди. Сени сабийлеринг къайсы миллетден болалла? Къайсы миллетни тилин биле эселе, къайсы миллетни адетин биле эселе, ол миллетден болалла. Сора бир кюн бир тюйюшдю, кетди. Сёз ючюн да, Аллах сакъласын, айырылды. Кетди ол бир миллетге. Сабийлеринг, джашларынг. Къуру тукъумунг къалды сени. Сени атынгы джюрютюрюк болду отчество, всё, аны бла. Ол миллетге къатышдыла, кетдиле, эридиле да. Всё, аны бла. Былайда айырылса да, къарачайлыланы ичинде джашар. Сабийлеринг къарачайлыла болуп, аны юсюнден ангыларгъа керекбиз. Къаллай бир ариу къызыбыз бар. Тёгерекге къарагъыз. Хо, сёз джокъ, уллу кёллюрекле да барла. Ха? Бай излеген, ариу излеген, аламат иши болгъан, сёз джокъ. Алай аны бла бошалып къалмайды да. Кёпдюле иги къызларыбыз, ийнаныгъыз. Кесибизни затыбызны багъалатыргъа керекбиз. Кесибизни биз багъалатмасакъ, киши багъалатыр? Аны ючюннге къызларыбыз башха миллетге кетип баралла. Нелерине алданалла, билмейме. Субай, ариу къызларыбыз башха миллетге кетип баралла. Аланы къууандырырча. Ол затны тыяргъа керекбиз. Алайчыгъын да къагъып айтайым, бардыла ичибизде джашагъан башха миллетден къызла. Къайдам, мен ма таныйма ингуш къызны. Чыкъгъанды да къарачайлыгъа. Бизни ичибизде джашагъанды да, тилибизни билед, адетибизни билед. Бир-бир къарачай келинледен эсе иги тутад кесин, къартлагъа ариу къарайд. Юйню тутад. Аламат, ал аллайны, машаллах. Ол сени да багъалатад, тилинги да, адетинги да багъалатад. Машаллах, ол аламатды. Биле эсе ол затланы. Экинчини юсюнден. Экинчи юй бийчени. Ну, ол, къалай айтайым, биягъылай иманыбыз къарыусузду. Намаз этгенлерибиз азыракъдыла. Миллетни кёбюсю намаз этсе, кёбюсю. Ма Чегем ауузунда бир тенгибиз айтхан эди. Алгъын заманлада межгитге элде къуру башы тапсызыракъ болгъан джюрюмегенди деб. Алай болгъан. А бусагъатда межгитлени джартылары толмай. Иманыбыз къаты болса, биз Аллахны джорукъларына сыйыныб джашагъан этерик эдик. Ма чеченлиле, ингушлула, ангылаймысыз? Къыз башха миллетге чыгъама десе, совет старейшин тейпа деб бар. Ол тукъумну акъсакъаллары, аладан эркинлик соруб алай чыгъалла башха немеге, миллетге. Ангылаймысыз? Алайды. Бизде ол аны бусагъатда анга кетгенди. Ма да чыкъды ары, тегейлиге чыкъгъан, эрменлиге чыкъгъанды. Къарагъан да этмейле, гяуургъа чыкъгъан. А гяуур бла эрге чыкъса гяуургъа, ма, къарагъыз, апендеден соругъуз. Ол некях зат болмайды алайда. Ол анга эрге чыкъгъаннга саналмайды. Муслиман къыз гяуургъа чыкъса. Ислам дин а не зат береди бизге эркинлик? Бизге. Билебиз да, тиширыула, къызла кёбюрекдиле хаман эр кишиледен эсе. Аны ючюн, къайдам, хар тиширыу, хар къыз сабий юйленирге излейди, сабийле къураргъа излейди, башха миллетге чыгъып кетелле. Былайда джаш табылмайды деб. Ислам дин береди бизге тёрт юй бийчеге дери алыргъа эркинлик берген этеди. Айтылмайды, барыгъыз да алыгъыз алай деб, барыгъыз да экишер, ючюшер алыгъыз деб айтмайды. Бир-бирле бир тиширыуну да кючден асырайла, сабийле бла. Бир-бирле асыраялгъан да эталмайла. Тиширыу асырайды эр кишисин да, сабийлерин да, аллайла да барла. Меннге бир къауумла соргъан этдиле: «Юсуф, ма айтаса, айтаса, Аллахны джорукълары, къайдам, экинчини алыргъа керекди, алай-былай», — деб. «Сен къалай этерик эдинг?» — дегенле, мен аллай джууаб бергенем. Менде ма сайлау барды. Эгечим Тилекелдиле, да, там, къайдам, джууукъ адам менден эркинлик сорулса, ма сайлау барды. Бир джаш, бир юйдегиси бар, экинчиге алыргъа излейди. Ол бири энтда юйленмегенди, ол юйленирге излейди. Ол биринчиси болгъан юйдегиси, юйдегин да асырайды. Хаман чабханлай, джортханлай, кече джукъламагъанлай, юйдегисин асыраб айланады. Ачха да этеди, экинчи юйдегин да асырарыкъды, ма алайды. Сора ма алайда сайлау берелле меннге, эгечинги кимге берликсе? Ол джашха экинчиге, огъесе бу джашха биринчиге. Мен айтдым, ол джашха экинчиге берликме дедим. Нек деб сордула. Бу джаш кеси юйде ишлегенди. Юйдегисин да джукъгъа кёзлери къарамазча этеди. Бир кюнню джарсытмайды. Чабыу-джортуу этиб, кече джукъламай, нени да баджарады. Бу джашха юйню да, нени да, машинаны да, ишни да атасы, анасы алыб бергенле. Бу кеси джукъ этмейди, бармакъны бармакъгъа урмайды. Сора тамбласында, энди ким да кетеди да бу дуниядан, тамбласында атасы, анасы кетселе, мени эгечими бу асыраялгъанмы этерик? Бармакъны бармакъгъа ура билмеген. Не да хазыр этилиб тургъан мунга джашауда. А бу джаш а муну да асырарыкъды, сабийлерин да асырарыкъды, ач этерик тюлдю бир кюнню, джарсытырыкъ тюлдю. Сора аны бла къалмай, сабийле да атагъа кючлю ошайла да. Ол къымылдаб айланнган, бир зат этерге кюрешгеннге ошагъан этерикле джашлары да, къызлары да. А бунда уа, бу джашда, кёрлюкдюле да, аналары ачха этиб, буланы баджарыб турса юйдегилерин, ол эри да джукъ этерге излемейин. Сагъыш этерикле. О да алай болургъа керекди джашауда. Тиширыу ишлеб, эр киши ох деб диванда джатыб, телевизоргъа къараб. Алайды. Анга кёре мен айтмайма, хар адам алыргъа керекди экинчи, ючюнчю деб. Мадарынг бар эсе, алыргъа излейсе, ал. Этмегиз сёзлерин, ызындан сёлешмегиз, эрши къарамагъыз, тыйгъыч болмагъыз аллай затха. Аллахны аллына къалай барлыкъсыз артдан? Аллайгъа аперим деб неме этерге керек. Ислам дин бла да игиси желательно деб турады. Айырылгъанны, неда эри ауушханны, вдованы аллайны алыргъа керекди экинчиге, желательно. Обязательно демейди, ажымсыз Къуран алай демейди. Мадары болгъан деб алай айтылады. Ол бир да иги зат. Айырылгъан бизде эрлай экинчи сорт болуб къалады да. Юйлендирирге керекди аллай адам. Келигиз, аллай затха бир къарайыкъ, болушайыкъ, неме этейик, бир гитче миллетчикбиз. Адам саныбыз аллына барырча бир этейик, кёбюрек сабийле бир къурайыкъ, показухагъа бир джашамайыкъ. Джокъду мундан сора миллетибиз, ата джуртубуз джокъду мундан сора. Ана тилибизде бир сёлешейик бир-бирибиз бла. Бизнича миллетге ол бедишди, ана тилни тас этген. Азияда, кёчгюнчюлюкде, къыйынлыкъда адамла ачлыкъдан къырылгъан заманда, бизни тиширыуларыбыз, аналарыбыз, эр кишилерибиз къазауатда болгъан заманда, тиширыуларыбыз ана тилибизни тас этмей алыб келгенле бери ызына. Биз а бюгюн бу тынчлыкълы джашауда не да бар. Окъуйма десенг окъу, ишлейме десенг ишле, бай болама дейсенг бай бол, не да бар. Ана тилибизни тас этиб бара турабыз. Келигиз, анга сагъыш бир этейик, келигиз, бир уянайыкъ. Юсуф, сабийлени кёб этигиз дейсе да, энди игиси ненча болур? Беш-алтымы, джети-сегизми, тогъуз-онму, ненча игиси болур сабийлени саны? Эм азы бла юч сабий. Эм азы бла. Энди тюрлю-тюрлю болады, къайдам, саулугъу къарыусуз тиширыуну, къайдам, сагъатда аш да неме этди да, тюкенденди кёбюсюне. Алай а эм аламаты, эм азы бла юч сабий. Беш сабий болса, андан да иги. Джети сабий болса, андан да иги. Ма бир джууугъуму тогъуз сабийи бар. Бир шохуму джети сабийи бар. Мен ол адамны бай адамгъа санайма. Ол керти байлыкъды. Нек санайса алай деб орусла сорсала меннге, ма туристле, хапар айтсам, алай айтама. Не къадар кёб сабийинг болса, къартлыкъда ол къадар кёб мадарынг боллукъду. Сеннге ким болса да къарагъан этерикди. Къоюб кетмей. Ангылаймысыз аны? Ол керек зат. Кесинги иги адамгъа санай эсенг, ол къадар иги адамны кесингден сора къой. Алай болургъа керекди да. Мен алай ангылайма.